ini buah aku duduk Cata. Aku ni boleh berdiri Ambil duduk Berdiri Berdiri ambil duduk Berdiri Contoh Cacar baik Buah duduk bukan sembarang Ini tanduk bukan sembarang Tanduk Tanduk ini tanduk dosa Bukan kuda tak duduk Tapi tak aku tahu tempat bersona Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. kurang kompak. <laughs> Bumbu itu untuk lempah ikan. Waktu ini sangat sempit dan tidak luas. Kalau Anda kurang puas undang nilai waktu dan kesempatan. Jadi tadi lagi tweet tweet sama Pak Abah. Tak usah lama-lama. Kalau lama, dipotong. Benar tidak? Maka mengejar waktu ingin tahu sebentar. muslimin rahimahumullah Alhamdulillah pagi hari ini kita hadir di masjid yang megah ini mudah-mudahan megahnya ini adalah membawakan Keistimewaan dan keberkahan untuk kita semuanya karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita duha bersama selanjutnya kita dengarkan tadi ayat-ayat Al-Quran dan salawat tak lupa juga kita niat beriktika sudah niat beriktika semuanya apa yang lupa tadi ini ya, masih ada waktu silakan bagi untuk berniat beriktika lagi pahalanya yang Allah berikan dan di dalam mau tanya jujur baik tentang di sini apa tentang di kantor tentang so, di sini oh, ah ya kita akan ke atas bawah mereka sok dititikkan kerja benar karena itu Iya. Yeah. Kalau mau lihat orang baik atau buruknya nilai seseorang itu masjid. Tapi lihat dari luarnya karena saat di masjid mereka akan sembuh, kembali semuanya adalah dalam kebaikan. Hadirin para muslimin rahimakumullah. Selain pada hari hari ini kita mendapatkan apa yang telah digambarkan oleh Rasulullah dalam hadis tadi maka juga kita sekaligus memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadir kita ke sini adalah bentuk cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedikit kita bahas kalau memperingati Maulid sebenarnya ini adalah tentang cinta. Kenapa ada cinta? Karena cinta inilah yang bisa menyelamatkan kita. Cinta dari Rasulullah yang tidak akan pernah lekang waktu, cinta dari Rasulullah kepada umatnya yang tidak akan pernah meninggalkan kita. Maka harusnya kita sangat berbangga dengan hadirnya Muhammad. Sebagaimana dalam surah Al-Fatihah as as yang Nabi bahawa Nabi Isa, Isa, menceritakan kepada kaumnya Bani Israel tentang kebahagiaan dan kabar gembira akan lahir seorang manusia dari keputusan kaum sendiri yang akan menjadi penutup para nabi menjadi penutup para rasul ia yang diberi nama Ahmad Ismuhu Ahmad Maka itu yang diceritakan oleh Allah dalam Quran surah As-Saff ayat tadi jauh sebelum Rasul dilahirkan tapi Nabi Isa alaihi telah memberikan gambarannya karena Nabi Isa akan berbahagia dengan hadirnya orang hamba yang mulia yang diberi nama Ahmad. Maka harusnya kita juga sebagai umat akhir zaman berbahagia dengan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salah satu bentuknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memperingati Maulid tidak hanya sekedar seremonial saja namun ada harus yang kita ambil dari hikmah yang ada di balik peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita berbicara Maulid itu adalah dari isim zaman dan isim maka kita memperingati hari kelahirannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita berkata, maulur, "Maka itu yang kita peringati adalah sosok bayi yang dilahirkan saat itu." 12 Rabiul tahun pada tahun dengan 500 dengan 571 Masehi yang diberi nama Muhammad dari seorang ibu yang bernama Abi ingat 1000 Ibu Rasulullah Siti ayahnya, Masya Allah masih ingat semua ya Alhamdulillah biasa ya, kalau bapak-bapak Bapak-bapak ini banyak bantuan pikir Kadang-kadang sejarah pun Wah Alhamdulillah pagi hari ini masih ingat Mungkin amin-amin amat artis ingat Kayu ting-ting Ingat wajah Hadirin Al-Masjid al Nabi dan Rasul itu dari golongan umat manusia itu sendiri. Kita ini kan maju protes. Kalau kita protes luar biasa. Maka kalau Rasul dari malaikat apa ya? Saya malaikat itu tidak pernah dia ya, berbuat dosa. Itu kita. Kalau kita berikan waktu biasa wajarlah memegang, kekiai buat baik. Kita sering melihat seperti itu. Kita lupa untuk melihat diri kita sendiri. Maka Allah berikan jawaban itu Rasul itu dari golongan manusia itu sendiri. Tidak Allah utus dari para malaikat tapi dari golongan manusia sampai manusia itu sampai manusia itu Kita Ada yang merasa bukan manusia Ada dari kita Kalau kita makan Rasul juga pak makan sama dengan kita. Namun perbedaannya adalah Muhammadur Muhammad itu manusia tapi bukan manusia biasa. Layaknya intan itu batu tapi bukan batu biasa.

Umat. Maka dikatakan rasul-rasul sebelum itu dah melihat bagaimana nanti penderitaan umatnya maka sifat rasul pada ayat ini dikatakan rasul tidak mau melihat umatnya tersiksa. Itu sifat rasul. Maka rasul selalu mengingatkan kepada kita untuk selalu berbuat baik. Rasul mengingatkan kepada kita untuk selalu menempatkan kebaikan karena rasul tidak mau melihat umatnya sengsara. baik sesara di dunia maupun sesara di akhir maka diingatkan oleh Rasulullah salah satunya baik Allah mengingatkan kepada kita salah satu untuk mendapatkan kebahagiaan di dunia dan akhirat itu adalah di antaranya dengan ilmu dan perkataan jujur ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal qulu qawlan sadida Setelah ilmu kita miliki Alhamdulillah Yakin semuanya yang ada di sini adalah memiliki keilmuan Sesuai dengan kapasitasnya masing-masing Namun yang harus kita tanamkan Untuk mendapat kebahagiaan itu adalah kawulan, sadida Berkata yang jujur Perbuatannya lurus Selaras antara ucapan dengan Perbuatan Siksa dijajah, tapi Rasul itu selalu mengingatkan yang kedua adalah bertambahnya keimanan dan kekuatan, serta ketakwaan dan keselamatan bagi umatnya. Rasul itu menginginkan umatnya selamat, selamat di dunia maupun selamat di akhirat nanti. Maka di akhir hayatnya yang... yang tidak pernah meninggalkan kita. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sifat yang ketiga yang dimiliki oleh Rasulullah sallallahu wasallam yaitu wa bil ufur rahim. Kepada orang-orang mukmin, Rasul itu sangat mengasihi dan menyayangi. Maka bentuk kasih sayang itu adalah bagaimana Rasul akan Dengan segala akhlak yang akan diberikan oleh Rasul kepada umat kafir zaman umat Nabi Muhammad di akhirat nabi, saat tidak ada lagi pertolongan dari pertolongan yang lainnya. hadirin ma'asir muslimin rahimahullah namun syafaat itu didapatkan tidak hanya sekedar cinta kita dengan kata-kata tapi perbuatan kita salah satu untuk meraih itu adalah dengan banyak-banyak baca sholat baca sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi Bapak Bisi ada pantun dan jalan ke desa iraq Berarti sebentar di desa jeriji kalau nak selamat dunia akhirat banyak-banyak baca salawat nabi udah tahu lah tadi di bisnis surah baca umroh yang penting saling mengerti Hadirin hadirin ma'asyidil muslimin rahimahumma Salah satunya adalah bentuk cinta itu dengan mengikuti menjadikan suri tauladan dan juga mengapresiasikan bentuk cinta itu melalui ucapan dengan banyak banyak baca solawat. ini amal ibadah yang dianjurkan oleh Rasulullah dan diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi sebelum diperintahkan kepada umat manusia, Allah terlebih dahulu melakukannya. Mana buktinya? Setiap hari kita sering dengarkan ayat Inna allaha wa ma la ikatahu yusallu Ya ayyuhalladzi Sallu Sallimu qasri Ini setiap umat kami semua ini Apa? Inna allaha wa ma la ikatahu yusallu A'alannati Semuanya Allah dan bagaimana kami sendiri itu kata Rasul tapi saat solawat yang diurkan maka apa kata Allah in Allah wa ala ila alat tapi ala nabi Allah yang memberikan contoh pertama namun jangan berani-berani untuk meninggalkan solat awal pertama amal kita dihisab itu adalah solat baik solatnya maka baik juga amal itu baik amal kita yang kita lakukan maka kunci utama jujur itu dilakukan saat kita jujur berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam sholat. Jadi, jangan tinggalkan sholat sesibuk apapun kita. Dalam profesi apapun kita, sholat adalah utama. Karena dengan sholat, inna sholat Hamil, ha, Pertanyaan kenapa? Yang banyak yang salah tapi mungkar, tapi jalankan itu namanya STMJ. Susu, telur, madu. STMJ. Sholat terus. Masih jalan pertanyaannya kenapa dengan sholat kita? Ada apa dengan sholat kita? Insya Allah di dan kesempatan karena ini waktunya kunyit waktunya sangat sempit dan ini bukan lembuas, bukan saya alat penguas. bolehang di waktu lain dan kesempatan karena saya yangt ada buahang saya di waktu dan kesempatan akhirhon maaf segala kekurangan dan berlapan kalau negara-kata yang salah itu adalah dari saya pribadi dantuuti di... dan diteladani ataupun di diamalkan dalam kehidupan sehari-hari tapi sama-sama kita proteksi diri kita sendiri untuk lebih baik-baik di kehidupan dunia maupun di kehidupan akhirat insya Allah dengan berbekal itu kita akan dijaga oleh Allah subhanahu wa ta'ala hadirin ma'asirah muslimin rahimahullah usikum alam Allah. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh